Хьоме махкахой, вай юха а рогӀера цхьаьнакхетар хила йовзаза Нохчийчоь цӀе йолчу таллама а, Ӏилмана а экспедицин декъашхошца. Юха а атта боцу некъ эцна ГаланчӀоже даха тхо. Тхох схьакхетта талламхойн тоба а яра Кримера. Шайн коьртехь гӀараваьлла спелеолог Самохин Геннадий а волуш. Шен хаарш тӀехь 50 Ӏилман болх яздина цо, дуьненан рекорд еш. 2158 метр кӀорга йолчу хьех чу а воьссина. Лаьтта бухарчу дуьненан президент волуш ву и нахалахь. Гоьваьлла шен белхан хаарш кхечира Нашха лаьмнашка. И ши тоба цхьаьнакхетта, беркате лаам эцна хьалабахара. Машенаш лахво а йитина, талламхоша шайн некъ КирбитӀи олуш йолчу юьрта баьстира. Цу некъаца хазачул хазниг дара бӀаьргаш деладелла сурт. Галайн Ӏам. Вай халкъан барт кхоллараллехь цунах лаьцна цхьа дийцар ду. Хьалха заманчохь Ӏамке олуш ялхара чу йогӀуш йолчу цхьана юьртахь хилла бу олу и, цигарчу наха сийлахь беза лара а лоруш. Цхьана зудчо цу чохь бедарш йиттина хилла, оцунах оьгӀаз а бахана, сту хилла дӀабахана олу и Ӏоме олуш йолчу метте. Цигахь шайн оханан деш волчу дений, кӀантий байна и бешаш лелаш. КӀанта шен дега аьлла хилла: «Вайна сту гӀелбеллера, и дӀо бешаш болуш сту дӀа а боьжна, дисина латта дӀа а аха ца магара вайшимма», — аьлла. Дас къобал ца дина, цхьа вала да а волуш хир бу и, маьрша бита аьлла. Делкъехь да гӀирвелла дӀатевжинчохь цуьнан дош дохийна кӀанта и сту схьа а лаьцна дӀабоьжна оханан дан. Дуьххьара го боккхуш сту хьацарах Ӏийдабала боьлла. ШолгӀа го боккхуш хьацар са а дала доьлла. КхозлагӀа го боккхуш цу хьацарах Ӏам хӀоьттина олура. Вайна схьагучу суьртахь цу Ӏоман го аьхкина харш даьккхинчу санна канахь хетало. Мел чӀогӀа догӀа дарах, я са болуш а, я йокъана хӀоттарх лахлуш бац олу и. Шайна и дийцар хезчий, вайн хьеший цецбевлла хаддаза цуьнан хазаллех Ӏаба гӀерташ хьоьжуш лаьтта. Ткъа бан безарг бех некъ хиларо дӀавоьхура довзаза долчун герга. Акхаройн лорах гихь беза мохь эцна, тай тухуш хьалаоьхура вайн турпалхой, йовзаза Нохчийчоь вай йовзийта гӀерташ. Сих-сиха доӀар ца хилахь а, ка йолче жима садоӀа хевшира юьрта тӀекхачале. Вовшех дага а довлуш, хеттарш, жоьпаш лоьхуш, яьккхинчу хено пайда биира хийла хаттаза дисинчунна. Ткъа кху тобанна юккъехь берриш лехарх каро йиш йоцуш, ломах доьзна хаарш шайн бӀаьргаш дайнарш бу. Побольше этих, вот, подобное, но побольше этих, несколько пещер там по дороге есть. Да? Да. По дороге какой дороге? По этой дороге, только обратно, да, вниз. Куда мы идём, куда мы планируем? Там есть целый пещерный город. Но его сделал человек? Ну, это искусственно. Искусственно. Да. Это тоже очень интересно. Да? Ну, очень интересно в любом случае. Там 18 пещер. Чем мы сейчас занимаемся? Есть у нас начальник РГО Сергей Кужугетович Шойгу. Вот он организовал проект, ну как организовал, инициировал проект создания кадастра пещер России. И мы уже год работаем с этим кадастром. Мы сейчас в кадастре пещер России 3200 пещер. В Чечне еще нет ни одной. Я их подготовил все. Вот я хочу, чтобы все эти, во-первых, отдать вам все права, чтобы это электронный кадастр. Он есть в интернете, все, вы можете заходить, редактировать, сделать всем ссылки, распечатать топосъемки, координаты, все, это все будет. И туда я хочу всю информацию поместить. Тогда вот этот Вилхойский, это он у нас так в реестре официально занесен, в реестр памятников. Ага. И он там числится как Вилхский пещерный город. Вилхский? Вилхский, да. Вилх это была деревня. Да, это село там было до выселения. Там 18 пещер мы насчитали. Если вот в окрестностях пройтись, посмотреть, я думаю, еще найдем. Ткъа Ӏуьйрах вукху хир доций хоуьйтуш, кхидӀа дӀабаха гӀиртира хӀуш. 73 шарахь нӀаьна кхайкхазий я берийн аьзнаш деказий йолчу юьрта. КирбитӀе шийла го. Деккъа пене аьхкаш ю йиснарш. ХӀаваъца хаало дагалецамаш а. Шайн Ӏуьйре а, суьйре а лоьраш даьхначу адамийн кхолламаш дуьне мадду дӀасабаржийна бу. Масех чкъор хийцадаллалц, цу адамийн эс даллалц юхадахка а ца магош. Исбаьхьа меттиган дай а долуш, шайна атта доцучу дахарх денаш а юттуш даьхна хилла-кх шу. Ткъа тахана хилла-кх и юьрт аьлла, кху зерате деанчу адамо шаьш-шайн даг чохь кхебе шу тезет. Аргунский музей-заповедникан белхалоша шайн болх дӀабахьий хьакхалахе йохалла а, локхалла а юстуш, Нохчийн Республикан культуран министерствон реестр юкъа и хӀолламаш юкъа а язбеш. Цигара девлча юха а хьаланехьа некъ. Кху юьртан гена йоцуш кхин цхьа юрт ю Кирбичу олуш. Цунна тӀебоьдучу некъаца шира кешнаш уллехула довла дийзи. Кхеран дукхалло билгалдо, шортта адам лаьттах даханийла. Уьш муьлш хилла техьа? Я муьлхачу Ӏожалло лаьцна хилла те уьш? Ша дерриг латто хуьйдина, тахана и вайна схьадийца теш ца вуьтуш. КӀеззиг хан ца яьлла цул тӀаьхьа, 100 шаре лестина кху лаьмнийн тийналла. Йоккха юрт лара мегар ду хӀара, ламан ярташца юьсташ, доккха маьждиг а, 200 хӀолламаш а го вайна. Иштта цӀена вайна хьакхалха гӀаш а. Галай тайпана нах баьхна хилла лелий кхузахь Хизарс. Вай хьешаш садоӀучу юкъана шайн бан юьхьарлаьцна болх дӀабаьхьира Аргунский музей-заповедникан белхалоша. Суьйре шелъяла йоьлла, стигалахь бода бу догӀана Ӏийдалуш тӀегӀерташ. Ламанца хенан хӀоттам аьрха хуьлу. Цигара девлча ширачу некъаца Кхоьрг олуш йолчу метте некъ баьстира кхара. Цигахь бӀов ю цхьана а реестран юкъахь а йоцуш. Цунах дерриг толлура аьлла, гӀо дан Геннадий а вахара кхаьрца. Так, мы делаем измерения, помогаем, работаем с коллегами по измерению параметров башни с помощью прибора, усовершенствованного Leica Dista X3, называется Leica Dista X. Азимут и расстояние. То есть делается топографическая съемка. Сразу же длина по длинной оси. Это какая сторона получается? По восточной стороне 8,43. 8,43. Длина до стеночки 2,49. Видимо, эти параметры необходимы для сравнения различных типов башен и кто как строил в прошлые времена. Да? Размер входа. Вход в подсобное помещение 1 метр 5 сантиметров. Да, а высота по наибольшей оси 1,24, 25. Высоту, конечно, померить сейчас сложно будет. Ну, можно пройти дальше, посмотреть, что происходит внутри. Ага. Внутреннее помещение имеет параметры 5,90. Это по восточной оси. Толщина стен. Толщина стен. Сейчас мы померяем толщину стены. Толщина стены составляет 95 сантиметров. Гихал дехьа Ӏохкуш вайна схьаго БургӀалин дисина пенаш. Хено йохоз йисинчунна тӀамо тӀе дабагӀдина гуш ду. Церан кира тоьхна хиларо билгалдо элира, цу чохь баьхнарш цхьана заманчу хьоладай хиллийла. ЧӀогӀа хазачу меттехь Ӏуьллуш ю Кхоьрг. Аккхара догӀуш долу гих а, ГаланчӀоже схьадогӀуш долу осухе а вовшахкхетачу меттехь ду кхуьнан йиллар а. Мы очень долго ждали этой экспедиции, но пока до этого года не представлялось возможным, потому что наша конечная точка обычно бывала Галанчожское озеро. Далее у нас припасы заканчивались, мы возвращались домой. Теперь же у нас основная база разбита на озере, до которого мы, в принципе, уже можем доезжать на транспорте обычном. И дальше мы уже можем несколько дней работать углубленно в горах. Уже наша экспедиция является продуктивной. В данный момент находимся в башенном комплексе Корик, описываем, делаем замеры, проводим паспортизацию. И надеемся, что и сегодняшний день, и завтрашний день принесет нам много чего интересного. И наше историческое общество, в принципе, ждет очень много интересных фактов. Я думаю, мы многих обрадуем этой экспедицией. ОхьадогӀуш долу осал хи йистехь четарш а тоьхна, цхьаберш дӀатарбала буьйлира, биснарш 500 метр къилбаседехьа, Миндар-Юххе олуш йолчу меттиге бахара. Тархаш дохкуш долу маьлхан кешнийн сарташ дохуш, уьш тӀеяздера аьлла. ХӀара меттиг Сулейманов Ахьмада хьахийна ю. Амма кхидӀа цхьанна а меттехь цӀе йоккхуш хьахош хааделла дац. Вай кхаьчча хӀара меттиг хӀара, 1875-чу шарахь Кузьмин боху цхьа оьрси хилла, вай республикехь иштта талламаш баьцна, яккхий технический паспорт хӀиттаеш лелаш. ТӀаккха тхуна кара деана, иштта цу заманчохь дегӀана иштта цхьа чёрно-белый эр ду-кх вай, сурташ дара. Кхин йоккха меттигах хууш хӀума дацара. Реестр юкъахь яцара, я цхьана дийнахь ю яц хууш яцара, кхуза Ӏийначарна, кхуза леллачарна хаьара. Ну, заповедникехь я комитет по охране памятников, цигахь цхьана меттехь хууш яцара кхин. ХӀинца тахана кхуза кхаьчча, кхузахь дерг ма-дарра дийцича, чӀогӀа шакепара болх бу. Кхузахь вунуш-ворхӀ йоккха тӀулг ломах яхана гротовый могильникаш ю. Естественное образование хьехаш ю кхузахь, юха куьйгаца царна тӀе болх беш шор йина, тайинаш ю. Метта дехьа сурташ дохуш хьалдевлла, оцу хьехачохь, масийтта хьехачохь вунуш-ворхӀ адамийн даьӀахкаш ю Ӏохкуш. ТӀаккха и дӀо дехьа Осухи, Гиххи гӀовшахкхеташехь, эккхар долу Гиххи, Осухи гӀовшахкхеташ лакхахь ломах йоллуш, наземного типа солнечный могильник ю. Масийтта иштта ломах латийна, хьеха дуьхьал йина, гӀаланашший, бӀаьвнашший иштта дуккха ларчу кара ю, масех, ворхӀ-бархӀ малх кашкар ду. ТӀаккха хӀинца кхузара талламаш бина бевлла а бац, иштта оцу хица ахьанехь, йо, аьрру баьрца царна иштта ахьа дуьйладелла кхин цигахь хӀун дан мила ду хьовса дезаш ду. Тховса буьйса а яьккхина, тахана, кхана Ӏийча, Дала мукъалахь, талламаш бийр бу кхузара. Инзаре дукха маьлхан кешнаш карийра экспедицин декъашхошна Миндар-Юххехь. Спелеологаша дийцарехь, уьш юьхьанца гроташ хилла ю. Цу заманан адамаша шайн маьлхан кешнаш тойина, дуьхьалонаш дӀа а юкъуш. Хетарехь, акхарошка дакъа ца дохадайта аьлла лору-кх вай и. Хууш ма-хиллара, лаьтта къоьлла чӀогӀа хуьлу ламанца. Дукхах йолчарна чохь адамийн даьӀахкаш хӀинца а карайо. Самохин Геннадий цецваьлла цу тайпа хаддаза талла Ӏилман белхаш вай лаьмнашкахь хилар, цунах пайда эца лууш кӀеззиг хиларех а. Мы находимся в очень интересном месте. Это левый берег реки Гехи. Здесь по всему побережью, и справа, и с левой борта находятся достаточно большие отвесные стены известняков. В известняках имеются гроты, ниши и пещеры. И уникален генезис этих пещер и этих гротов. Они образовались не поверхностной водой, которая стекает сверху, называется метеорная вода, а образовались напорными, называется гипогенный спелеогенез. Что можно сказать об этом месте? Здесь мы видим не только природные пещеры. Эти природные пещеры были переработаны жителями, которые жили в этом непосредственном районе. Переработаны для, ну, как доработаны, немножко смоделированы гроты, сделаны места, видимо, захоронений местных жителей, усыпальницы. Это встречается и в соседнем селе Чермохой, и здесь. Я думаю, что это общая тенденция не только в этом месте. Похожая ситуация находится и есть в Крыму, в Турции. Это прошло все от, видимо, первых тысячелетий нашей эры, такие гротовые захоронения. Возраст из них предположительно юрский, по оценкам ученых еще Советского Союза. Сейчас нужно будет детально обрабатывать, опять же, информацию. Де маьркӀаже лести, буьйса яккха цхьа таро лоьхуш, экспедицин декъашхой хин юххехь дӀатарбели. ШолгӀа де. Дукха Ӏуьйре гӀайттина, Гихи юххехула охьабиссина, Миндар-Юххехь йолчу кхаа бӀаьвнан улле бахара хӀорш. Схьагучу суьртехь уьш лакхахь хиларо а, тӀегӀуртийла дацаро а билгалдо уьш тӀеман а, гӀаролхойн а бӀаьвнаш хилийла. Цара чӀож чӀожехула боьду некъ ларъеш хилла. Совет заманахь болийна некъ хӀинца а схьакъаьсташ бу кхузахь. Цу заманахь Ӏедалан программица тӀедиллар дина хилла и некъ куьйга баккхар. Кхоьрге тӀера Миндар-Юххе кхаччалц схьабало ницкъ кхаьчна церан, амма кхидӀа тархаш бахьана долуш сацо безна. Куьйга эшарца царна дуьхьал хӀумма а дойла ца хилла. Дагашца а, лоьмашца а, белашца а тӀулган дилха этӀалур дац. ХӀара гӀала талламхойн тоба кхуза хьалаяьлла, кхуза кхаьчна яц. Тахана хьан хетарехь вай ду кхуза дуьххьара кхаьчнарш. Тахана кху буьххьехь хӀара чӀогӀа корматалла, доьналла, хьекъал оьшуш хилла-кх. ХӀинца вай хӀинццалц вайна гиначарах, вайна евзаш йолчарах, иштта ламанца йина йолу гӀаланех Уггар йоккха хиллачух тера ду-кх хӀара шен размерашка вай йиш хӀинца йохалла, оцу пена йохалла, 20 метр бу-кх хӀинца, и йисина йолу и маьӀӀаг 6-7 метр лекха ю, хьагарехь кхузза тӀекӀелйина хилар билгало ю-кх, билгалонаш ю кхузахь. ТӀаккха и до, тархьа буху кхаччалц хӀара хьалавечу хиллехь, хӀара 16-17 метр лекха а йолуш, иштта гӀап хилла-кх хӀара. ТӀаккха хӀара оборонительный комплекс эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь аьлча. Иштта оцу хи царна хьалха хуьлуш хилла и некъаш хьалха, тӀевогӀург мостагӀа валахь, кхин валахь. Цундела и тӀевогӀуш волчу мостагӀчунна дуьхьал йина гӀап ду-кх хӀара. Дойни чохь пхиъ-ялх йолуш иштта тархаш санна. Терхьехь пхиъ лаьттана лард ю, цхьаъ йогӀа еза дийннаг ю, хӀинца кхузахь яра кхоъ-йиъ кари вайна, ткъа жима дехьа иза лахо, аьтта агӀо иштта хӀокху ломан царна, бархӀ малх кешнаш кари вайна, иштта лакхахь ломан царна дина. ХӀара хӀинца Дала мукъалахь хӀокхунна тӀехь бан безаш болу технический белхаш вай тахана бина бийр бу, тӀаккха кехаш кечйина, кху шаре гӀайтахь, юха шаре гӀайтахь, Дала мукъалахь хӀара вай реестр памятников республики юкъайохуьйтур ю-кх вай. ХӀокху меттигашкахь баьхна болчу къонахийн хьал дуьстичи вайна хӀун карадо? Шайн вуйла хууш волчу мостагӀца лекхара агӀонца чекхбовлуш уьш баьхнийла карадо. Со вогӀуш ву шуна шуьга бохуш, хӀинца санна хьалхе косташ дохьуьйтуш схьаӀийна уьш. ВогӀу хьаша Делера вуйла а хууш кийча Ӏара, малбелла ховшар доцуш. ДӀабаханчу дайн хаза гӀиллакхийн масалшка ладегӀийчи воккхавер дуьсу, церан тӀаьхьенах долчу вайна эхь ду-кх уьш ца лийча а, царна тӀаьхьа ца даьжча а бохуш. Жим-жим цӀенехьа болийна некъ Осухин йистехула Эсалашка олучу метте а довлуш. ХӀинца хӀара меттиг гича цуьнга хьалаваьлла, хьоьжуш вац, цхьа хӀума дагадеана Ӏаса. Масала, цкъа кхо-диъ шо хьалха хӀара Хьамзат а, Турпал а тхо даханера ТӀерий чу, Оьшна олуш метте. ТӀаккха цигахь и полубоевой гӀала ю, чӀогӀа лекха а ю, и пенаш шадерш лаьтташ долуш хӀара аьрда бохам. ТӀаккха чоь а девлла, и ларма хилча меттехь лаьтташ бара тхо кхоъ. Аса элира, Турпал, алахь, хӀун эр дара аьлла. ХӀокхо, делахь ца хаьа, нах хилла кхара гӀишлош йинарш элира, нах аьлла. ТӀаккха хӀокхо йолу тӀаьхьа тӀетуьйхира. Со нах бохуш долу дашо чу уьш дерг доккха маьӀна ду. Нах болчу нахе бен далур долуш хӀумаш дац ерш аьлла. Кхидерг дийца веш дац, нах хилла кхуьш аьлла. Со ни дайна, нах хилла кхуьш Ӏийнарш, яхь йолуш, доьналла долуш, шайн паргӀато а езаш, шайн маьршо а езаш, иштта ца хилара хӀара болх бийр бацара. Оьзда нах хилла, шайн мохк безаш нах хилла, тӀаккха шайн мохк ларбеш, шайл уьттазза, бӀозза сов болу ницкъаш цаьрца царна шаьш дуьхь-дуьхьал тӀаме хӀитташ ларош ца хиларна, иштта хӀокху хиш царна хӀокху чӀажаш чухула хьала а оьхуш, иштта вайна гуш йолу оцу тӀевогӀуш волу мостагӀчунна дуьхьало еш, и гӀишлош еш, иза и мостагӀа оцу лам чу хьала ца вайта. ТӀаккха йина йолу гӀишлош вайна гуш ю, цхьа муха-муха а йина яц, хазалла а, тӀаккха лаккхара шен вай къам кхиъна хилар билгало шайга тӀехь гуш йолуш, вуно оьзда а долуш, вуно лаккхара культура а йолуш къам хилла вай, иштта акха хилли, вай иштта цивилизацин цхьана кхечу къомо Ӏамийний бохург, хӀокху лам чу хьала а веана, иштта вола а велла, хӀара меттигаш гича, и бакъ доцийла а хуур ду. Вуно чӀогӀа шира къам ду вай къам, оьзда къам ду. Цара йитина лараш кхузахь вайна гуш ю, Дала мукъалахь, оцу вай дӀабойла оцу дай тӀаьхье ваьш хиларе терра, царах терра, Дала мукъалахь, иштта царах нислуш, дӀадахка хьовса деза кхо массо а. ХӀара кхузахь хилла ца Ӏаш, хӀинца тӀехь тохка дахана хезар тхо лелла цига школане. ХӀинца кхузахь чул чӀогӀа иштта дехьа а, сехьа а хӀара тархаш йолуш тӀулге. Иштта и гӀаьпнаш йина массо а агӀора, аса аьккхо хьала иззий ду-кх. МостагӀа хьалакхачийта гӀерташ ца хилла уьш. Некъаца Бург-ГӀалин бустамаш а беш, уьш реестран юкъа а яздеш хӀума дира. Аса лакхахь ма-аллара, леррина бина болх хилла хӀара бӀаьвнаш, шайна чохь баьхначийн дог токхедеш. Ша верриг шен-шен ойланашка вели цаьрга дӀахьаьжжинчохь. И дацара гӀелваларе хьажар, Далла хастам бар дара исбаьхьчу мехкан дай вай хиларна. Оццул халчу хьолехь хилла ешшехь и адамаш, газ, свет яц кхузахь бохуш, кху заманан хьелаш тӀеӀаткъам бина кечйинчу юкъараллах цецбевр бара. Ӏуьйранна яа елча, чу оза ламанан хӀу доцучу меттигах хӀун дан боху шайн денош легадеш баьхна, Ӏуьйренах суьйре а хӀуттуш. Цигара девлча Акхбас олуш йолчу йоккха юьрта кхечира тхо. Кхузара дӀа цхьа безамехь сурт делла Галай Ӏоме. Эсалашка юрт кхунна къилбехьа Ӏуьллуш ю. Атта боцу некъ лай вайн турпалхоша. Цхьана юьртара вукху юьрта йорт етташ. Тера-мера боцу болх эца тӀаьхьенна дуьсура кхара бохуш, дӀаяздеш кху меттиган эс. Юхабечу некъаца догӀана Ӏийдучу тархашца кхоллаелла йолчу Нартолах цецваьлла висира Шаберг а, вайн го мел дуккха Ӏаламат долу цуьнан локхаллех. Адам чуьхканал бен ца хетало цунна хьалха. Гихи ГаланчӀож некъаца 48-чу километрехь ю олу хӀара Нартол. ДогӀа-м чехкадели, хууш ма-хиллара, ламанан Ӏовшаш некъ атта бохабо, цунах къаьхкийна, юхадерза сихо йира экспедицин декъашхоша. Ӏаламат болх би кху шина дийнахь. Дукха хӀума талла кхиа, ткъа хууш ду талланза диснарг хӀорда санна кхин а дукха дуйла. Кхара дог ца дуьллу, шайн ницкъ ма-ббу, шайн могушалла а, мукъа хан, лаам кху лаьмнех а хӀоьттина, шаьш дохкур ду аьлла. Дала кхарна цу тӀехь ницкъ лойла. Ткъа вай хьеший а ца бисира борах. Тайп-тайпанчу интернет-сайташкахь шаьш хьегначийн тӀаьхье дӀайовзийтар ю шаьш аьлла, нийятца бара уьш а. Дала мукъалахь тӀейогӀучу ханна шуна кхин а дӀайовзийта лаам бу-кх вай ламаза дӀатесна дисина меттигаш. Талламхойн тоба де дийне мел дели стам лур ю, хаарш са дийр ду. Йовзаза йолу меттигаш Нохчийчохь пӀелг биллал а юьсур яц.